ผมเองก็จริงๆมีประสบการณ์ตั้งแต่วันที่โรงพยาบาลเปิดเลยนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้มาใช้บริการสิ่งหนึ่งที่ประทับใจแล้วก็เห็นความแตกต่างจากโรงพยาบาลที่เคยใช้มานะฮะคือคุณหมอที่นี่เนี่ยพยายามให้ข้อมูลกับคนไข้นะครับที่เป็นประโยชน์ให้ข้อมูลที่ละเอียดแล้วการตัดสินใจเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเองนะเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยผมว่ามีความสำคัญที่จะทำให้คนไข้เนี่ยเข้าใจแล้วก็เข้าถึงปัญหานะครับเราใช้เวลาตัดสินใจกันเพียงวันเดียวเองนะฮะซึ่งคุณหมอเองก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมถึงตัดสินใจได้เร็วเพราะท่านอื่นๆก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะผมก็บอกว่าเนี่ยคือข้อมูลที่คุณหมออธิบายใช้เวลากับคนไข้นานมากนะครับอุทิศเวลาเหล่านี้เป็นประโยชน์เราก็มีการปรึกษาหารือกันคุณหมอเองก็เคยผ่าตัดให้กับคนที่เรารู้จักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตัดสินใจได้เร็วขึ้นผมคิดว่าข้อมูลของคุณหมอทุกท่านที่ผมมาใช้บริการที่นี่นะครับทำให้ผมรู้สึกมีความประทับใจแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่ทันสมัยนะฮะแล้วก็เรื่องของความสะอาดเรื่องของการบริการต่างๆนะครับเชื่อมั่นนะกับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่คอยดูแลคอยเอาใจใส่นะครับแล้วก็สามารถที่จะไว้วางใจได้เหมือนกับเขาเป็นคนหนึ่งในครอบครัวของเรานะครับ 3 years ago I was already diagnosed with the problem in another top class hospital but I was not happy with the reply from the doctor.Not happy because I feel I did not get specific recommendation what I needed to do. So I delayed it for 3 years until my husband said, let's get a second opinion. Let's go to another hospital, see another doctor. And when I saw Dr. Waiwit, he was on point, specific recommendation, this is what you need to do. So it was an easy decision making for us. I saw Dr. Waiwit in the morning.In the afternoon, I sent him a message to say, Doctor, go ahead. I want to do the surgery. That's how fast we made a decision. My experience, I think that I was very impressed with the level of care, specifically personal care, I think. And not only by the doctors and nurses, but I think all staff. Just that level of taking care of the patient and.It's really different from other hospitals that I have seen. That is the most number one that I was impressed with. That makes me want to maybe I should be changing my hospital. And number two, accurate information that I receive from the doctor for him to specifically and be honest with the answer in terms of, doctor, do I really need surgery or not? And for the doctor to give me specific answer, that's very important to me as well, that they're not trying to just sell you another surgery or package, but giving me an honest answer. That was very important for me to decide that yes, I'm going to do my surgery here. Going back to normal life, not yet, but slowly getting into the normal life. I would say mostly quality of life in terms of every night there's pain before sleeping. It will take me about another 15 minutes before you actually sleep.After surgery, the first thing noticeable, I'm pain-free. Pain-free is wow, it's hit on point. Excellent, it's really, now she's just sleeps immediately. Before, it takes her another 15 minutes with 4 pillows all around me to be able to sleep comfortably. Now it's just so quick. The 22nd floor experience was excellent. I have really, when I showed my family and friends, this is my hospital room, everyone said, is that a hotel? Not only was the facilities excellent, staff, they really took good care of me. I am so appreciative of the staff, the nurses, the butler, even the maids, and the guy who pushes your wheelchair, the porter, yeah. Everyone was just so caring, very careful, took care of me 24 hours. It was an amazing experience. It was really worth it, yeah.